aga mäletate, kuidas Randveres jõime piima? Kuidas rõõmsaks muutus meel, kui kitarre ainus keel võis meid pikaks õhtuks üksindusse viia. Ja mu õnn võiks olla suur, kui te üks kord nähes kuul, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem. Kui... Ise seisel kogus on see olnud 101 aastat, et eelmine aasta on juubel 100. Erakordselt on meie väga tagasõid väike orel, selle oreli on teinud kuulus meister Bergman, August Bergman. Bergman on siis, see on tema esimene iseseisev töö, millal siis ma olin mantoitel, otot soetan mantoitel. Ja siis kes nüüd siis selles koolis on käinud või praegu käib? Lail on ka käega märku. Siis ma tean, kui paljud. Oh, pooled! Mõned on õpetajad, mõned on direktorid võibolla olnud. Ja selle koolimajaga on nüüd selline lugu, et on olemas olnud ka varasem Viinsi või Randvere kool. Aga see kool ta asutati nüüd jälle 2013 ehk ülehomme siis minnakse juba kooli jah, ilmselt, jah. 12. korda siia. Jah, 12. korda. Aga esimene Randvere kool, mina olen ise ka Randvere kooli õpilane, aga ma näete kätte ei tõstnud, eks ole. Sellepärast, et ma ise olen käinud eelmises Randvere koolis, aga nüüd te hakkate pead vangutama. 1971. aastal pandi Randvere kool kinni, sest siin kandis ei elanud lapsi ja ei olnud kooliõpilasi panna. See oli 1971 ja see kool oli neljaklassiline, see oli Randvere algkool. Ja teate, see oli niimoodi, et neljaklassi peale oli ainult kaks õpetajat. Ehk olid nii öelda liitsklassid. Esimene teine klass oli koos ja kolmas neljas klass oli koos. Ühes oli üks õpetaja ja teises oli teine õpetaja. Ja ma mäletan isegi, kui ma esimesse klassi läksin, no praegu vist oskavad ka juba inimesed. No väiksed inimesed lugeda, kus nad kirjutada kõik oskavad trükkitähtedega, võibolla oskavad. Aga minul oli see oskus juba küll olemas. Nii et mul esimeses klassis oli kaunis igav ja siis ma sain, aga seal oligi niimoodi, et kuidas õpetaja siis need õpetas? Andis ühele klassile mingi kirjaliku töö ja teistega tegeles siis kas vastati tundi või oli suuline õppetükkide selgitamine. Aga mina sain esimeses klassis oma kirjaliku töö väga ruttu valmis ja siis hakkasin kuulama, mis teise klassi õpilastele räägitakse ja muidugi teises klassis oli mul kaunis igav pärast. Nii juhtus. Ja. Aga tegelikult see esimene Randvere kool oli... Jaa, aga kus see Randvere kool oli, see Randvere algkool? Sinna me täna jõuame ka. See on endine rannakaitse suurtükki patarei kasarmu. Praegu on ta elumaja, ega ma sinna hästi vaadata ei saa, plank on kõrge, aga võibolla natuke siiski saame. Sellepärast me võibolla sinna läheme, et seda kooli vaadata. Aga oli üks kool veel enne seda. See oli nüüd Randvere kirikust. Kas siin on selle aiaotsa kandi inimesi ka? On ikka ilmselt, jah. Ja saab Lännaaja ja kooliaja. Ja kuskil seal see koolimaja koht oli. Ja see esimene koolimaja asutati juba 1864. Ja siis 1941 viidi ta üle sinna kasarmusse. 1941 sügisel.
kui juba Punaarmee oli siit lahkunud ja Saksa väed olid juba siin sees, siis viidi ta sinna üle. Aga ta tegutses järjepidevalt edasi 1864. aastast 1971. aastani. Ja on olnud kolmes koolimajas. Muide samal ajal asutati ka mõned teised Viimsi poolsaare koolid. Näiteks seal Viimsis, mitte küll selles kohas, kus praegu Rannarahva muuseum on, vaid enam-vähem seal, kus on Viimsi Vabaõhu muuseum. Seda maja vist enam ei ole. See maa on erakätes ja sinna on seda niimoodi ehitatud, kui kõigesti tean. Aga see kool asutati ka kaks aastat pärast Randvere kooli 1866. Nii et, ja Prangli kool 1869. Nii et üsna samal ajal. Nii et kooliharidust on siin kogu aeg ikkagi antud. Nii, ja nüüd ma tahan siis teile teha sellise ettepaneku, et me sõidame siit edasi, siis keerame paremale, siis on tee Hargneme, keerame veel paremale ja hakkame sõitma seda metsateed. Ma usun, paljud jalgrattaga on ikkagi seda sõitnud ka. Aga me teeme seal ühe vahepausi ka, ma räägin natuke Viimsi kandi ka loodusmaastikes ka. Praegu me näeme tehismaastik. Et hakkame sinna poole sõitma. Vaadake, kui ilus metsamaastik on ümberingi ja võeti siin meie selja taga on nüüd ka, ma ei tea, kas 5 aastat tagasi või rohkem valmistatud terviserada, rajatud terviserada, talvel suusarajad valgustatud ka. Et tulete õhtul 5, 6, 7, 8 saate siin veel suuskadega sõita. Mina ise noorpõlves, ma räägin võibolla liiga palju endast, aga noorpõlves tegin ka, vaata võrrelda on hea. Tegin ka natuke see suusasport, minu selliseid võimalusi ei olnud, aga ega ma kade ka ei ole, igal ühel oma aeg. Ja nii on. Et kui nüüd rääkida sellest metsast, mis siin Viimsi poolsaarel on, vaadake, seda on ju Viimsi keskosas päris palju, eks ole. Asustus on mere ääres, ja siis teisel pool, seal vastu Tallinna lahte on ka mere ääres. Et omal ajal oli niimoodi, et kui mõisad veel oli, siis oligi niimoodi tehtud, et jagatud või nii oli sattunud, et kõik see asustus ja need külad, mis jäid sinna Prangli saare vastu, ehk Ida-Kaldale, Muuga, Lepneme, Tamneme, Muuga, Randvere, Tamneme, Lepneme, need kõik kuulusid hoopis Maardu mõisale. Kuulusid Maardu mõisale. Maardu mõis ise küll hästi kaugel Maardu järve taga. Aga need külad, mis Haabneme ja Miiduranna ja Ringi ja Püüldi ja Rohuneme, need kuulusid Viimsi mõisale. Ja see mets oli jagatud kaheks. Aga kuna see mets oli kaunis väärtuslik, siis kogu aeg oli nende kahe mõisa omanike vahel jagelemist ja kohtuvaidlusi. Ja väga hea, et need on, sest selle järgi me saame enam vähem midagi teada, sest kohtuprotokollid on mõnes osas ka säilinud ja järgi. Mis sellest metsast nüüd praegu siis saanud on? No praegune Viimsi vallavalitsus on ikkagi väga selle suuna võtnud, et mets peab olema metsaks, aga mitte puitmaterjali hankimise kohaks. Siin varasematel aastatel, võibolla 15, võibolla veel 10 aastat tagasi on küll ka Viimsi poolsaari mitmetes kohtades raie lankisid tehtud ja puitmaterjali maha võetud. Tegelikult ju majandab seda metsa riigimetsa majandamise keskus, mitte vald. Aga vald saab siiski oma igasuguste seadusandlike aktide, määruste ja volikogu otsustega kehtestada mitmesuguseid piiranguid ja rajada kaitsealasid. Ja seda ka nüüd tehakse. Ja kui te nüüd olete vaadanud ja kes on võibolla kursis, et nüüd on väljatöötamisel uus Viimsi valla üldplaneering, siis lugesin just viimasest Viimsi teatajast seda infokirja. Teile tuleb vist igal ühele see Viimsi teataja ja esilehel oli see infokiri. Ja eriti jäi mulle meelde sellest infokirjast üks lause. Seal oli öeldud, et võimalikult vähe tulevikus, kuidas seal oli kuidagi hästi ümmarguselt öeldud, tulevikus, no asja mõte oli see, et tulevikus võimalikult vähe ehitada metsa arvel, et metsa sisse enam mitte mingisuguseid elurajoone võimalikult mitte rajada. Loomulikult need metsaomanikud, kes tahaksid võibolla nii-öelda veel mingisugus oma metsatüki
niimoodi ehituse tarbeks huugama panna, hoiavad nüüd praegu peas kinni, sest ilmselt see mets jääbki nendele kätte. Paraku nii see praegu on. Ja. Mis metsad siin on? No, näete, kõike puid kasvab. Siin on tamm. Muidu siin on päris palju tamme siit selle tee ääres, kui tulite, siis nägite. Tamm, kask, lepp, haab. Aga päris palju on ka mändi ja seal tagapool on ka kuuske, nii et üldiselt on see segamets. Ja. Selge see, et ükskord ta vananeb ja Riigimetsa majandamise keskus muidugi tahaks öelda, et kuulge, et mets on ju raie küps, muidu hakkab ta lihtsalt niisama varisema. No ma ei tea, kuidas nad selle oma vahel lahendavad, õnneks ei ole see minu probleem. Et praegu igatahes ma ei tea, et Viimsi vallas ühtegi värsket raie lanki oleks. Te teate? Ei ole. Minu meelest ei ole. Ja minu meelest ka siin Randvere küla lähedal ei olegi metsas ühtegi raie lanki. Need jäävad pigem ikkagi sinna Püünsi ja Rohuneme poole vist. Ja. Näis, mis tuleb ja näis, mis saab. Aga terviseradadel olete oodatud siin, neid terviserada siin on lühemaid ja pikemaid. Saate, ma ei tea, kui hea tuvel selle peal joosta on, saapad ikka. Et kui ei taha asfalti peal joosta. Aga talvel on siin väga mõnus suusatada valgustatud raja. Mul on selline ettepanek, et sõidame nüüd siit edasi ja meid üsna varsti ootab üks põnev mees, kelle nimi on Endel Saarepuu ja kelle huvialaks ja üheks väga põnevaks tegevuseks on puitskulptuuride valmistamine. Läheme, sõidame sinna. Ma ostan maja ära, kus kõik kõikid. Ma annan lastele, ma annan siin Mati. Rahustav süst on käes. Rahustav nüüd. Putin tilgub siin kuradi. Ratase taha, ta tunneb siit aisukulat. Ota ta tunneb. Viimane president näeb kumma pilti. Ma hakkab valmis seda ära. Me vaatame täna viimane on siin. Krokodil tohtu maha. Ola krokodili pisarit. Näe, see on maailma mürgi, see on see. Mürgi see, vaatate ole. Putin jõud. Lavrov on olnud. See on Haabnemes oli see nurga peal. Politsei sõitis sisse, seal oli. Haabnemes, vaata, kus on seal väga kunstikooli juures oli see patarei, mis oli puruks kasvanud. Mis asja, see oli selline elu käis kogu aeg, suitsetasid elus. Suurtükki aluse varem, et siin oli suurtükki patarei. Kui me vaatasime seal natuke elu, siis siin me näeme tegelikult sealist võimu. Üsna lähestik on. Selle sama, selle Peeter Suure kaitse... Ei, see on ilisem. See on Eesti Vabariigi oma. Aha. See on rajatud Eesti Vabariigi ajal. Neid oli 4 tükki. Nad on praegu väga võsasse kasvanud. Ja tegelikult neid õhati ka 1941. aastal, kui Punaarmee taanud. Me läheme pärast see nende elektrijaama juurde veel ka, mis on ikka väga lõhkila saanud. Aga siit või tugevalt on. Nüüd see esimene patarei, kus me olime, jäi sinna. Siin on neid 4 tükki niimoodi read.
Ja siin on jõujaam või elektrijaam ja tulejuhtimis pomp. Väga paksude betoonpultega saame sinna vaatama ka tulla. Ja see lahati küll 41. aastal Punaarvee poolt väga korralikult ära. Näete, üks tükk on kukkunud sinna teie selja taha. Vaadake, mis betonine see võiks olla, eks ole. See kõmakas pidi ikka päris suur olema. Nii, aga tulge vaadake. Kas see auk tekis ka sellest pommi nii-öelda õhkulaskmisest või? See on sellest õhkulaskmisest, jah. Aga eks neid mürsi, eks neid lõhke tehasid pandi mitmele poole ja lasti ikka korralikult lõhki. Sest vaadake, kui paksud seinad ja raudbetoon ja kõik on sodi. Ja üks tükk on 20 meetri kaugusel. See oli nende suurtükki patareide ja kasarmu elektrivarustuse tagamiseks. Elektrijaam. Ja see lasti õhkliselt? See, jah, punaarmee lasi selle õhku, et seda ei saaks. Saksa väed kasutada. Võtta kui sügav auks. Eesõiguse Andres Jaanusele. Need on mõlemad küll nagu eesnimed, aga tegelikult Andres on eesnimi ja Jaanus on perekonnanimi. Nagu Eesti inimestel vahest mõnikord on. Aga tema on meie kogukonna aktivist. Küll ka jälle Tammlemme elanik. Aga väga palju on nüüd selle piirkonnaga siin kaasas ja peab rääkida. Ma ei tea, mida ta nüüd rääkima hakkab. Sellist kohta nagu Tammelane olete kindlasti juurde. Siit ta tuleb niimoodi kaarega siit nende suurtükki patareide eest läbi ja siit ta pöörab siis tagasi ja siis jadu metsavahi koha juures lõikab läbi seda praegune Randvere tee ja siis ta on juba vasakult kätkuminud Aabnemi poole hakkama liikuma ja põhimõtteliselt läheb siis see Klindi astang kuni Viimsi mõisapargini välja. Ja kes nüüd nagu vanemat seda asutusajalugu teab, siis selle Klindi alusele ei ehitatud põhimõtteliselt mitte midagi. See oli niisugune sabine, kivine, vana mere põhi, hästi allikaline, et ütleme, et üks väga kehv koht elamiseks. Et praegu on ehitatud Aabnemi igasugu asju, on seal kaks koolimaja ja lasteaiad ja nüüd viimase asjana veel Arktium. Aga enne seda olid ainult need Vene sõjave kütmete mahutid ja veel enne seda ei olnud praktiliselt midagi. Nii et kas see nüüd oli teadlik valik või kuidagi vaistlikult, aga sellisesse kohtusesse kohtusesse tekinud Viimsi poolt. Nüüd on muidugi üks asi veel, et sellistes Viimsi alustes on ka ütleme see radooni joht, et kusagilt ta sealt maasest pressis välja. Vanarahvas ei teadus radoonist muidugi midagi. Aga siis tekis härra Vooglaju, kelle häärpär siin mäeotsas on. Selle mõte, kui ta selle maasest omandas siin üle 20 aasta tagasi, et võiks siia väga eksklusiivse elamurejooni püsti panna. Kõige alguses taheti teha 80 punkti siia mere äärde, siis see lugu nagu jäi kuidagi toppama või soikus ja siis tuldi uue plaaniga välja, et ehitame siis siia kuskile keskele ja 9 tükki. Ja siis järgnes siis sellele see pikk kohtuvaidlus, et oli ütleme nuatera peal, et me üldse saime nagu selle nii-öelda menetlusse ja et ta lõpuks riigikohtusse välja läks, seda ei osanud ka keegi ette arvata, aga praegu on seis selline, et kõik siin seisab ja vald siis
reageeris nagu noh, Alar Mikku isikus sellele kohtuotsusele väga kiiresti, et jah, et vald ongi kogu aeg nagu pidanud väga oluliseks seda, et rohevõrgustik on siin terviklik, et siin kõik metsloomad peavad saama vabalt liikuda ja nii edasi. Aga noh, kõik igasugused ehituskasutusload olid juba välja antud ja kõik korud juba maha pandud siia ja valgustus ja teed välja ehitatud ja nüüd sellest siis see nii-öelda nõue vallavastu tuleb. Kas nüüd välja andes, kelle isiku on, ei oli seal? Jah, aga nüüd mõtleme vaese Alar Mikku peale, et kui ta nüüd oleks hakanud seda vooglaidu siin kuidagi torpedeerima või pidurdama, et siis ilmselt ta täna abi vallavanem ei oleks, ilmselt ei oleks ka vallama üldse asja. Nii et noh, see on nagu tagantjärgi tarkus, et vald oleks võinud ju takistada, mida nüüd kes paneb vallavalitsuse paika. Selline lugu on sellega, jah. See koht tegelikult, kus me oleme, see on kõik põlismets tegelikult. See on põlismets ja see sama kivi, mis siin minu selja taga on, see kuulub Eesti ürglooduse objektide hulka. Selle nimi on roosa kivi, aga nüüd siin selle lageda käes on ta täiesti valgeks veetinud, et ei tunne nagu äragi enam. Ja siit, kui te mere poole lähete, siis on siin sellised kolm või neli suurt kivi veel, mida nimetataksegi neli kivideks. Selle sama tee raja ääres, mis siin nüüd näeb. Meri on siit mitte väga kaugel, noh, võib olla 150 meetrit. Ja ise vaatab ära mäeda. Aga üks küsimus teile ka, et ma rääksin sellest, et Viimsi ei olegi nii väga tasane, et kas Andre küla inimesed üldse teavad, et kus see kõige kõrge punkt teil on siin ja kui kõrge ta on? Kõrguste vahe on siin päris suur, jah, et umbes 5 meetrit 100 meetri kohta. Palju? 5% on enam vähem kõige kõrgemasse kohta, siit kõige otsemat teeti siis. Oskaste kohkuda. No siin, kus meie praegu seisame ilmselt mitte, et siin hakkada. Jah, et see on samas, kus see mobiili mast on, see ongi kõige kõrgem punkt Randvere külas. 25 meetrit umbes. 25 meetrit üle mere. Aga võrreldes selle mähe, selle langusega, kui palju ta sellest vandu on? Noh, Lubjamägi on vist kõige kõrgemas kohas 51 meetrit, jah, see kus tuled on. Ja kaks korda kõrgem. Ja noh, kui me nüüd vanadest külapiididest rääkime, siis Tamnemes on ka. Noh, kõige kõrgem punkt on peaaegu 35 meetrit. See jääb siis sinna. Noh, umbes kus see praegune see ärimaja on, et selle vastu sinna metsa sisse. Jah, see ei ole nüüd küll mitte see nõlva. Need nõlvad, kui ta on siin mitu. No tegelikult see klindi, jah, ütleme see ostang, see on nii, noh, ta on üks ja sama, lihtsalt vahepeal on nagu väiksed sellised laugemad kohad katkeks. Vahepeal on tee, vahepeal on Randvere tee vahel. Jah, ja sealt ta läheb edasi. Ja siis see nõlvak lähebki tegelikult punase tuletorni juurde välja ja sealt edasi veel Selveri juurde. No, nii ta lõpuks läheb. Mõisa parkin, jah. Et nüüd on võimalus, muidugi ma ei tea, kas me läheme. Meil on võimalus tegelikult vaadata ka seda maja, mis kunagi oli kasanud, siis koolimaja ja nüüd elagu. Aga ma ei tea, kas me läheme või tuled ära viisid, et sinna peaks jalgsi lihtsalt jalutama 200 meetrit. Et võibolla tuled oma käed. Maria, tule nüüd tagasi. Maria, tule siia. On oht, et läheb edasi. No praegu on selline moment, et ju hakatakse või koostatakse uut üldplaneeringut ja sinna võib iga üks igasugused ettepanekud teha. Üldplaneeringus on niimoodi, et mis huvitab Randvere küla, et kogu see ala, me oleme kogu see kammelane ala, mille üle käis kohtuvaidlus. Eelmise nädala seisuga oli see joonistatud täielikult kaitsealaks. No see on üks võimalus, jah. See on praegu üldplaneeringu eskiisis sisse kantud niimoodi. Et seda võib, ütleme nii, et kui nüüd oktoobris tuleb see avalikustamine, siis saab sinna teha ka ettepanekuid. Aga tänase seisuga ei ole keegi sinna midagi rohkem juurde lisanud. See tähendab seda, et see ala peaks jääma kõik kaitsealaks. See on kõik roheline. Investeeringute kaitsealaks. Investeering tulevik ongi meil see, kui loodus oma tagasi võtab. Just, et kas teie näosus, et midagi korjatakse kokku ka on?
Sa oled silmas, mida korjatakse? Asfalt. Ei. Asfalt, posti. Ei. Tegelikult ma tean seda, et kaks aastat tagasi minu mõelest kompenseeriti talle ju välisvalgustus ja teed. See on mingi 700 000. Ei, ma ei tea sellist kohta. See osa kindlasti, ma tean. Ta esitas jah sellise nõude, aga minu teada valla rahakotis seda küll kinni makti. See on kõik jäätud raha, ma ei võiks, et jumal täpsust. Ainult kere, mis seda välja makti, oli see sotsiaalse tarifi. 60 000. Ma tean, et midagi ole maksti, aga ei, see, tema selle, risk. Selle 2 miljoni sees, mida ta nüüd vallalt loodab saada, on 2,5. Et seal ongi kogu see tarifitasu ja siis ka nii-öelda saamata jäänud tulu. Ei, see summa, mis nõutakse, on 2 miljonit null. 2 miljonit millegiga, jah. Tegelikult vahepeal oli ka see elamu müügis, ma nüüd ei tea. Ja see oli kuskil 4 kopikatega. Tead miljonit, kes ma räägin. Oli alg hinna, aga see oli lõpuks oli 30. Ja seal olid ka sisustuse pildid ja neid oli väga põnev vaadata, kes lägi. Ma ei tea, kas keegi lägi, sa vaatasid. Mina vaatasin. See oli omapärane. Aga noh, korjeldes 2 aastaga on siin ju pilt muutunud juba oluliselt. Loodus võtab üle. Ja aiakas. Aiaga on läinud on ju ainult mure, mis ei olnud. Ja see, et tekinud on tuule korjud. Ja iga sügisest tormid jätavad jälle oma nagu osa juurde. Teeme sügisele siin meeletu langele maas ja siis ta käis ja keegi tegi siin huidu. Maksimum. Kuule seal ühes kohas on vaja jälle üle tee minna, tulge. Siit jah on nüüd võimalik ka lugeda selle puu saatust sellest ajast, kui ta kaitse alla võeti juba esimese Eesti vabariigi ajal. Kuidas see puu siin kivi peal kasvama hakkas? Noh, võib oletada, et need juured tükk aega pidid ju sirguma enne, kui nad maali ulatusid. Ometigi see nii oli. Ja kui mina siin Randpere koolis käisin, siis me käisime ikka seda viime asja vaatamas. Ja mingisuguste matemaatiliste võrranditega tema kõrgust mõõtmas niimoodi. Ja nii ta siin oli. Aga kuskil 10 aastat tagasi või isegi rohkem aastat tagasi hakkas ta kuivama. Siis mingil hetkel ta murdus kuskilt mingilt kõrguselt ära. Ja nüüd ma näen, et siin ei ole enam mitte midagi. Ma ei tea, kas see on vist jäänus temast veel siin, mis on järgi jäänud. Jaa, aga siin kõrval tegelikult on, kui siin vaatate, praegu minema ei hakka, siin on kuskil veel üks kivil kasvav kuusk veel. On. Nii et uus on sirgumas. Teiselt pool teed. Jaa, uus on sirgumas, jah. Teiselt pool teed, päris väike, kui te lähete selle radapidus hinnab poole umbes selle kohal, kui natuke väike. Kasvab uus kivil peal. Me oleme otsa aina. Randvere küla, ta oli muidugi natuke teistmoodi. Ta oli Randverre või Randiverre või midagi niimoodi. Aga ta on ikka see sama kirja kuju. Ja mis te arvate, mida see küla nimi võiks tähendada? Ranna Veeres. Ranna lähedane küla, eks ole, Ranna Veerne küla või midagi niimoodi. See on üks versioon, versioon on veel ja tegelikult ma panin kirja ka siin, et tegelikult ka need teised külad, mis siin lähestik on umbes sel ajal esimest korda nehne kohta kirjalikult midagi kirjutatud.
Muuga küll natuke varem, 1314, näete, seal on 1397, eks ole. Tamneme alles 1491, Mähe 1625, aga see metsakasti, mis seal on, 1374 natuke varem. Nii et enam vähem sellest ajast on teada, aga kindlasti seal, siin elasid inimesed veel palju varem, aga ei ole midagi säilinud. Mis sa tahtsid küsida? Mis see kirje oli, mis see 1300? See oli Maardu mõisa. Vaadake, need külad kõik kuulusid Maardu mõisa alla. Ja see oli Maardu mõisa müügikiri, kus loeti kõik külad ette. Aga kas siin on see lihtsalt kivi, et siin oli kivi, kuhu kirjutada see number või on mingi asukohaga ka mingi? Ma ei tea, kuidas see kivi siia sai, aga ma tean, et minu selja taga elas kunagine Viimsi Randvere küla vanem. Maidu Kaasik. Ja eks tal oli see lähedale ka. Aga ma ei tea, kas see kivi toodi või oli ta siin, ma ei tea. Kes teab? Kes oli, kes elas siin juba 1300 aastal? Poisid ütlesid just. Mis see oli? Kivi oli siin kogu aeg. Ma arvan, et see suur oli, aga ma ei tea, kas väike. No seda ikka andis tarida kuskilt, aga näete, selline ilmus kolmnurk, ka vaba kolmnurk on lõnud ja väga tore, et oli. Ma tean, et selline kivi on veel Miiduranna külas, aga ma ei tea, et ühestki teisest külas rohkem ole. Ei, see on nii asi. Kas sa lähed seda? Meri on siin kindlasti ka olnud. Nii, aga läheme siis sõidame seda teed kaudu. Sealt on meil ohutu mõle minna. Ja sõidame taluturu. Saab juba, aga mina! Aga sellega koos aitas selle asja välja mõelda. Sellega mõte tuli Jaak Sepati ja kes mulle muuga ühendus võttis kohe ei saanud, aga lõpuks ikka sai. Ja nüüd me oleme siin koos teiega. Ja mul on hea meel, et ma sain natuke teid aidata. Aitäh! Ja väiksed on väga tublid. Teeme väikestel aplausi. Aitäh! See on kohalik Andre Eni kruus. Mis oli tehtud? Aga igal juhul ta ei hea. Suur tuba ja köök pannab, see on hästi palju pikem. See on nagu üks kogu! Ja siis sinna alla korra. Kuud on valge pitsiga, ikkal on igatsel. Nüüd sulle ka valmistasin kõigima. See on üllatus, veel ei ütlemis. See on heegendatud müts. Oo mu pakka, sulle sulle taha ma. Ei taha olla sul kõrgel ma. Keegi ei tea. Kallas kaunud kelmeid sügi.
saan konnaste lehtede kuulem. Torm on erilisest tugevud. Aga mäletate, kuidas randares jõime piima? Kuidas rõõmsaks muutus meel, kui kitarre ainus keel võis meid pikaks õhtuks üksindusse viia. Ja mu õnn võiks olla suur, kui te üks kord nähes kuul, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem. Kui et kurat teab, mis moodi talse läheb. Ja mu õnn võiks olla suur, kui te üks kord nähes kuul, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem. Kui et kurat teab, mis moodi talse läheb. Sõbrad teiega on hea, aga elu sammes hea, hakkan minema nüüd oma kitsest rada. Aeg vaid üksi seda tea, karmis saladuses pea, kus on peidete minu saabumise sada. Ja mu õnn võiks olla suur, kui te üks kord nähes kuul, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem. Kui et kurat teab, mis moodi tantsi läheb. Ja mu õnn võiks olla suur, kui te üks kord nähes kuul, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem. Kui et kurat teab, mis moodi tantsi läheb. Elagu Randvere rahvas! Elagu korraldaja! Elagu lapsed, elagu elu! Elagu see ilus ilm, mis täna meid kostitas. Eile oli liiga soe, täna oli mõnus jahutus. Ja nüüd võtke ennast kõik kokku, leidke üles oma sõber, oma laps, oma kaaslane. Ja liigume siis vaikselt suunaga sinna poole, kus siis süütame lõkke ja tunneme veel seda tänast pühalikku hetke. Ja pärast on disko. Vuh! Aitäh, kes tuli! Thank you.